Kardom, neli Hills Time Karbi Anglong thanbangpi Rimbi Terangpi, tangte non birta angton pen arjupon ik sinang. Prime Minister Narendra Modi kachari BJP government ningkan throksi kepleng arni pen kapachetonponsi jun akilek thepi President BJMM Langpher Mondol Committee pen kapatirpipon along Sampi Rupa Bordoloi dunmaiphi, BJP Langpher Mondol Committee Sangpi Kache Rongpipi dunmaiphi, BJMM Langpher Mondol Committee Niru Hazarika Konchungbang, BJMM Langpher Mondol Committee Sangpi Parul Handikwait Secretary, BJMM Langpher Mondol Committee atum ahin pen patirpiponsi keboidet arat aphan sanghan keronpon pado. দৰকাৰ হ'লে আৰু এবাৰ কৰিম আমি। এতিয়ালৈকে দুবাৰ কৰা হৈছে। আৰু কিমান কৰা টাইট আছে, আমি চাউল, খোৱা খাদ্য, ফল মূল আমি বিতৰণ কৰি থকা হৈছে। আৰু আজি বিশেষকৈ আমি প্ৰায় মোৰ সমষ্টি 1200 পৰিয়াল, দুখীয়া পৰিয়ালক আমি চাউল, নিমখ, ভাত ইত্যাদি সামগ্ৰীবিলাক প্ৰদান কৰা হৈছে। তাৰ লগতে আজি 2 বছৰ কাৰ্যকাল সমাপ্ত তাতে আমি আজি এটা নতুন আঁচনি, অপেন ষ্টেজ আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে আমাৰ প্ৰাক্তন মন্ত্ৰী চুমা চোতালৰ সন্মুখতে। গতিকে এইটোকে ধৰি আমি উন্নয়নৰ যাত্ৰা আকৌ আমি দ্ৰুতগতিৰে আগবাঢ়ি যাম। আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু সকলো ৰাইজৰ লগত লৈখিনি আমাৰ লাংখেৰত 26টা সমষ্টিৰ ভিতৰত প্ৰথম স্থানত থাকিব। তাৰ কাৰণে আমি দিন ৰাতি কাম কৰি যাম। টাউন কমিটিৰ লগতে দলীয় সদস্য, দলীয় কমিটি সকলো লগত লৈ, ৰাইজ লগত লৈ কিনি আমি কাম কৰি যাম। Lo kacharli ke kenangsotlo bonta Karbi Anglong kacharli kepaphethup an kali. Lumbajong constituency keparlo Kramsa Hidi LP School lockdown aphrang pen lo kethandamdedet ajok school ahem chainong aroi asonsi chemanpondet asonlo. Pinpur ponme kedamtang nithom bak dolo tomon charting kevang ajok Kramsa Hidi LP School ahem asarnung pen chenglok kitun kedang ahem an sitame tomon pon-et ajok prithang ason dolo. Bonta isi manghumeme abangke Kramsa Hidi LP School headmaster Biren Milik pini an chihumri damdepin lang, school ahem chelang damdepin ke manghumemelo. Lapen thu Kramsa Hidi LP School SMC maiphu Babusing Tisso ahin pen KAAC CEM Tuliram Ronghang alangliphan choningri ponthu ke labangso school along charli osomar 45 charli osomar do. Ingnutvet ke kethan pachethang un-edetsi ke-ong, lasi adunthu mate assistant teacher nangpiponvek nangji pusi choningri padopon. Lapen tomon kethe ahut kanohok dun-et school ahem asarnung nangselam ponthu nangji pusi SMC committee atum puthot choningri padoponthu. Junison Rongpi report, Hills Time Karbi Anglong. Ladak nelitum Longki Bey Arong LP School achu kedamtang atimon la an pen ako ting anta pon-ik-etlo, lapen ke. Kardom, neli men Sri Babu Tisso, ladak Kramsa Hidi LP School abla along a president iklo. Lasi ladak Kramsa Hidi LP School along kosonsi keduk kesung ma, lahai alamthe kechepachini aphan lasi la news atum ahin pen nang along pen kachiningri dun kangtung abangke la Kramsa Hidi LP School ahem anta, a building anta ave, lasi vak-iklaplo, lasi tomon anta pon-iklaplo. Kitun kedang ahem anta me sok hingno-iklaplo. Si dak Team Karbi Anglong kejapon CEM akehai Tuliram Ronghang, kaike tame alangli kesung keboi tame alangli kerapdun thekver, kerapver abang. Lasi ladak Kramsaidi LP School along nangkelang chariji aphan, nangkepamesenji aphan tame nelitum SMC ahin pen, neli president hoi ahin pen tame choningri padikrimlo. Nangrappo, nangrapvekpo pusi nelitum ahin pen tame akhak longlo, ne cho akhak longlo, lasi la sir CEM aphansi, si ladak desk ta, desk bench ta ave, thangta ave, lasi desk bench anta hingno-iklaplo, blackboard anta ave, pirthe dak kesung keboi anke ladak Kramsaidi LP School along tame dak sok chainong aroi, bi aroi, lapusonsi kechipinchong-iklaplo, lasi ladak nelitum ahin pen an akesung keboi alam ke chethan-ik nangkoklo, lasi kar. Pini Langmili Mohon Phangcho arong athiri along sangti kephur pen alongle langponlap aputhak Mohon Phangcho arong amekar atum pen sangti kephur adim along an pale damsi kekhangdun. Laso along hadak sangti kephur atum sitame Mohon Phangcho arong arat atum pen chethan chingvai pen non kevangjilang arni pen ke labangso adim phurponpelo pusi lamchak chipipon. News Desk Report, Hills Time, Karbi Anglong. Tum tame ladak council along pen nangtum alo kelongloklo pulo he. Tame labangso alo longlok pen ajoksi nangtum tame ladak klemlo. Sitame non abang ke nelitum tame choningri nangji abang ke lapulo. Ya, theke ladak ke pini penap det le ke dorkarji kali, mo sitame dotik ke nelitum ta dorkar. Apotsi la thiri along abang ke nanglitum nangpangjokpi pulo tangte nelitum ta ning arong parpikpo. Lasi non la thiri along nangtum keklem kangtonkokji aphan abang ke la council asor aphan sitame nangtum aphan ta choningrilo, nangtum choningri council asor aphan nangtum choningri ateng pen council asor sitame nangtum aphan puthot nangkamatha thekji aphansi neli ahin pen choningrilo. Te lapu la alanglitum ahin pen nangchechaklo bang? Alangtum ahin pen nangchechaklo abang ke lapu henlo. La non to dak abang ke council asor aphan chingkipo, chethanpo. Lasi la non labangso alo jongsi long dak pranglo pulo tangte nelitum sitame la thiri along abang ke nangpangjokpipo, klemklelo. Along kaprek sitame nelitum chohangpo pu ta alangtum ke nangchechaklo he. Ladak ke kopi adim lo ho? Ladak abang ke Langmili, Langmili Phangcho arong. Ladak thiri pu, kopi athiri lo dak kedok ke? Dak ke Christian athiri ta do, Honghari athiri ta do, nelitum pu chedengpetlo. Kopipi arong, kopipi arong iklo? Phangcho arong aisi lo, erong vet lo. Oh, arong amen pini? Phangcho arong. Arong amen kopine Phangcho arong? Mohon Phangcho arong. Mohon Phangcho arong. Phangcho arong along alo chehangpo. Nelitum pho phelo pu ta alangtum chipulo. Lasi la council asor sitame ba CEM atum sitame kethek kere atum sitame alangtum ta matha nangpo. Lasi la thiri along abang ke alangtum paklemkledetji aphan, along kaprek kethekji aphan sitame alangtum aphan bor-i pinoi pusi council asor aphan lapen la CEM atum aphan sitame kethek ding atum aphan sitame neli ahin pen choningrilo. Gari pen accident Subaya. Hello. Ya, piang ni untuk doang di ladak bang lupa te. Lasi la non abang ke ladak nangkon. Tidak sege ni. Ya. Lasi dining dukpiklo la-an abang, la-an pinchong di nangke. Salam satu. Pini abirta lapu-an pensi kangtonpon iklo. Dome thakme.